Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapanahon na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liovit sa Tingog nin Barangay. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in the soul, the California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, Alright, marahil na pagkaaga po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. 2, 3, let's go! Aldaw na kita ngunyan in Lunes, pizza 27 po sa bulan in Enero 2025. Alwin Double L, Alwin Masidaliobit, ibahan po tabi nindo ako, sundo kitang alas 8 nin pagkaaga, digdi po sa programa. Torrance on the mix. burning in your eyes. Cast over DWRL, Radyo Pilipino, Ligaspi. Babe, I wanna catch on fire. Sa California gold. Found mga parantabay niya mo. Ngunyan na pagkaaga, good morning po. Sa mga drivers na nakaantabay ngunyan na pagkaaga, marhay na pagka-morning. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo ka boss. Duman sa may mga kamatian, get well soon. Asin po tabi sa kabos na mga nakatutok. Digdi po sa satuyang programa, marhay na pagkaaga po. band won't play. I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini, dadainin na pinagmamati na anuman na katibaadan sa sendang mga hawak. Mantang nakatutok po tabi digdi sa 1FM sa 88.3 DWGO. Ano po ang satuya ng mga bareta? Nagbalik alaala ng kahapon
Ano nga yung alaala ng kahapon? Yung lipot. Pirang aldaw na mainit. Adi, mga 3 days gayod or 1 week. Nagwang 1 week man kita. Na mainit. Ngunyan, nagbalik yung alaala ng nakaraan. Maliputon. Maliputon po. O niya na pagka morning, kaipuhan mo pa na kung bako ka man, kung pobre ka man sana, pobre ka, kaipuhan mo po tabi na tabo lang. Mag-init ka nin tubig dyan sa kalan o sa sapnaan mo o may heater ka, pwede na. Pero sa mga oras na yun, digdi sa tuya, iyon ang sistema talaga. Kung gusto mong maging presko ka sa imong pagtrabaho, today ka man pwede na, day ka magkarigos na malawag ka sa trabaho. Ibang urula yan. Morning tabi win, digdi maliputon man tabi sa Riyadh, sabi yan ni Jobs. Maray na aga tabi Jobs Joby Triales, ang samuyang family friend. Maray na aga ha. Maliputon man digdi, malipot man digdi. Ako nga ni nagtinisting kong halion so jacket ko ngunya na pagkaaga ta. Sabi ko halion ko yung jacket ta magprograma. Di kaya. Maski na ni pag-aircon, dahil nango na mag-aircon ta, delikado. Ang nakoko ang hilangon niyan, tabi, sa malipot na panahon, iyo po tabi ang sipon, tapos may trutrangkaso minsan, tapos kulog nin ngipon. Kulog nin ngipon. Bata pag pigkulog ang kakingipon, gabos abo mong pagapoton, abo kang magtaram, abo mong pagapoton, mainit pirmi ang payo. Gabos namamatian mo yan tayan bagaaran niyan sa may utak ta. Yung mga veins kaan, kaya baga delikado magparapagabot kikuan. Kaya baga pag nagkukulog ang ngipon, dahil man talagang pigagabot. Kaya puan mong palupuson na muna yan. Iyo po yan. Iyo po yung tabi. Iyan po tabi ang laban. Ngunyan. So, gustong sabihon tabi. Gustong sabihon. Kay po hantangon niya na, ano yan, kay po hantangon niya na mag-ingat kita ngunyan, lalo na sa mga digdi po tabi sa satuya. Mag-ingat kita ta. Dakulon pati ang mga aksidente ngunyan. Pisan mga hilang po na pinagsasaparta ngunyan, may mga aksidente. Aram nindo po ang hilang, data po ma-afford na mahal talaga yung pagpapabulong. So, kanya-kanyang diskarte na muna kita ngunyan. Mali po talaga. Pag alas 8, saka na lang po mag-aircon. Hindi kaya. Day kaya kan salud. An lipot kang panahon. Day kaya kan salud ngayon. Oy, sige. Pero sa ibong kayan po, an magkonsilungon yan, taan fight na ngon yan ano yan? Barakbakan kan mga politisyan. An makonsilo digdi. So, an barakbakan po tabi digdi between mga supporters. Mga supporters po an may problema ngon yan. Di ba? Mga supporters an may problema ngon yan Sige. Anyways, sabi ko ni Sendo po tabi, sabi ko Sendo po, ang pinakamagayon, so, ibiklad taso sa tuya na kuan. Ibiklad taso. Ibiklad ta po tabi so sa tuya na mga obheto, yung sa tuya na mga plataforma di gobyerno. Iyo po ang ibiklad ta. Tangani po tabi na maaraman kung ano ang sa tuyang mga proyekto, mga programa na plano ta kung kita makatukaw. Bako na so magparapang arayot kita. Yo.
aram nindo, mas paborito sa kuya, yung politiko, ibinubugtak po tabi susendang qualification dyan sa Facebook. Sa Facebook. Ano man, ibas manindo yan, pero di taman kayaan. Ibas manindo, di taman kayaan. Ang saro digdi, pero bako si Kong Joey ang nagkakaagdigdi, so mga pag-iriba niya. So mga pag-iriba. Tapos pigbabas, di po, di ta ipagbasin data. Aram nindo, may kaipuhan taman po na i-respetuhon sinda. Ta kasi, iyong mananggad, dahil man nagkakaagyan kisala. Okay? Kung gusto ta, banugon ta man siring kaan. Okay? So, kung ano man ang satuya na diskarte, banugon ta man siring kaan. Paururagan na sana. Diba? Tapos, pag abot kan eleksyon, padrakulan sa kitang kwarta kung si say sumasdakula dyan. Sabi ko baga sendo ang eleksyon sa Pilipinas, more on money. More on money. Dahil naman talaga actually, kung ilingon ta po tabi, nagkapirang percentage na sa po tabi yan, anday po nadadara sa kwarta. Nadadara sa kwarta. Iyan po na mga dayday nadadara sa kwarta. Pero nagkukuha yan. Nagkukuha po. Pero iyan, tawan mo, alimbawa tinawan kang sa ibong, doon man magiray na, loyalista yan eh. Loyalista yan. Iya po. Kung ikaw ka ngayanin 200,000 na loyalista bilang gobernador, diyaw anong gibuon mo, loyalista yan. Minsan, nakukonsensya man dyan, kaya baga, pag-eleksyon, dapat nga tawan mo gabos. Ano bang ikan, makukonsensya man eh. Tawan ka man niya ki ito. Saka. Igwa man ki, so talagang kwartan toyo. Kung si Saido Sudakul, iyon naan. Saka bagasan. Siring ka ng mga ugali tang mga Pilipino. Siring ka ng ugali tang mga Pilipino. So, ngunyan, ngunyan po tabi, kinakaipuhan niya to na, kinakaipuhan ta po tabi na pag-adalan ta kon sisay an mga atawong yan. Sisi ang mga tawong yan na pwede niya to po tabi na ipagkatiwala ang rinda kan gobyerno sa paagi kan sa tuyang buto. At tinatawan ng tapo tabi sinda rin pagkakataon na patunayan ninda na kaya ninda po na maging sarong leader. Iyan ang purpose kan proseso kan eleksyon. Maski sa po tabing nasyones, iyan ang proseso kan eleksyon. Kaipuhan po tabi niya to na ikwan sinda. Kumbaga, ihatod ta sinda duman kung alimbawa ang gobernador sa pagikan sa tuyang buto, magiging gobernador sinda. Kung nakatukaw naman po tabi sinda, dapat patunayan ninda na sinda po tabi, deserve ninda po na maging gobernador. Okay? Deserve ninda na maging mayor. Deserve ninda na maging congressman kung ano pa mong po tabing posisyon. Iyon ang kaipuhan ta. Iyan po ang kaipuhan ta digdi. Kaya lang, dapat na adalan ta po kung iyan na leader na yan, na ikakaagta, na mapirakon kanya. Kung bako iyan po tabi mabas. Nailing ta naman po tabi, sikato na sa Metro Manila, tapos, so mga kapartidos, ibuburoto tapa, sikato na sa nasyonal na mabas, tapos ibuboto tapa, iyan, kadangagan ta naman sabi ko sa endo po, pagtuga ang mabas ang mabas ang ama, mabas ang tugang. Dahil mo naman pwedeng, siyempre, bako man gabos eh. Pero dahil mo naman pwede na pagkatiwalaan yan. Kasi igwa na yan po tabi perminin, igwa na po tabi kitanin pagdududa dyan. Di ba? May pagdududa naman po tabi kita dyan. Di ba? Pirme. Ibaluyan nga niya. Ewan pwedeng ganun eh.
Ah? Dududahan ta po yung sarong individual. Dududahan ta po yung sarong individual. Isutugang nga ningiya kayan, mabas, natatako ang tapos. Di ba? O ako, si rin kaya di. Yan yan sa totoo lang, pasensya na ka mo, duman sa mga politician ako. Ako, maboto ako duman sa politician po tabi na dainin day po tabi nin bahid nin korupsyon nin ano yan? Dainin ebidensya. Pero kung sinabi sa nangaya, rinaot man sa nagayod, okay lang yan. Pero kung pinahali ka na po tabi just because of corruption, natatama, boto ka pa man kayan. Tapos, pati sa mga tugang kayan po tabi. Digdi ba ka sa tuya, bawal sa tuya ang political dynasty, sadto sina. Yung mga nagturol, yung mga nagigibukan batas, iyan po tabi an, ano yan? Iyan po tabi an, ano ba yun? Violator kang batas. Kanuno yung sa digdi sa tuya. 'Di ba? Kaya natata, sabi ko sa inyo, makuha ka pa kan. Makuha ka pa kan tao na sabi nga ni po tabi sutugang mabas. Tapos pipilion mapasutugang mabas manan. Mabas man yan, sigurado yan. Naturuan na eh. Naturuan na. Naturuan na po tabi. Iyan ang pinaka magabat dyan. Naturuan na. Sa kabaga. Diba? Garo nga may pigpapadangugan ka. Igwa ba? Kaya lang po tabi. Di ko man ngaranan, pero aram na yan nyato digdi. Aram to na digdi sa albay konsisay eh. Konsisay po tabi. Basta ako nagtutubod duman sa sabi-sabi sana eh. Na ura ba ni napatunayan eh. Pero duman sa tinaranggal na nga ni. Tinaranggal na nga ni. Grabe man ka kuanan takaan. Sabi nga ni po tabi, grabe man gayang kadangagan takayan. Okay? Tangon yan po na 2025. Ganyan na 2025. Mabulos po talagaan kadakol na kwarta. Kadakol pong kwartaan papabuloson digdi sa tuya. Ini an record breaking iningon niya na 2025. Kung kan 2022 alimbawa so mayor 3,000 nagabot sa 8,000 kada sarong botante. Ngunyan po pigihiling ko masubra pa. Iya po. Masubra pa po tabi ngunyan. Kaya inyan magiging record breaking. Sabi ko nga ni kon sa mga nakakaaram, kadakol na po na nangyari digdi sa satuyang probinsya na day dapat ko ta na nangyari. Day dapat ko ta na nangyari. Iyo. Iyo baga kadakol-dakol. Kadakol-dakol. Sa kabaga. Di ba? Anyway. Aram kan mga taga. May nakaulay ako last week eh. Saro siya sa pag-eleksyon. Talagang pig-adalan niya sa mga kandidato. Ano nga si Sengayan pwedeng manggana digdi. Si Sayan pwedeng magtaon ng dakula, si Sayan pwedeng gumana digdi.
Magayon yung napagulayan niya mo. Ta kasi an election baga sabi ko. Bako lang ini after duman sa ang pinakamagayon digdikon, igwa ka talaga nin marhay na kwan. Yung makinarya talaga. Yung makinarya talaga po. Iyan ang number 1. Kaipuhan yan. Tapag wala kang makinarya, paano mo paagihon so? Kung ngunyan pa sana po tabi yung makinarya mo, paano mo paagihon so? Papabuluson so kwan. Papabuluson po tabi so mihuras para duman sa dae. Gusto sabihin, machamba ka. Dae mangyayari kung chamba-chamba. Di ba? Dae mangyayari kung chamba-chamba. Iyo po yan ang tandanin daw. Sana siring kayan. Anyway, ang sabi digdi, ang obstruction daw sa mga tinampo sa lokal kita ha. Ang panginot na violasyon kan mga motorista sa mga violasyon da po tabi. Yung mananggad, kung ilingon mo ano, dahiling ng no parking. No parking. Pero diyan pa nakapark. Diyan lugod. Tapos makaagsa mapundo. Kung dais diyan sa tahaw kan pedestrian lane, nasa gilid man pero nasa tuktok kan pedestrian lane eh. So iba, gigibo na po tabing tindahan so tinampo. O saka, paano ba? Iya pa? Sige, anyway. So, taon-taon po, magbabalik kita digdi sa programa. Igwa na kita ni 26 minutos na po makalampas ang alas 6 ni pagka-morning. Ini po ang programang Tingog din Barangay sa 1FM Asinban sa Radyo Pilipino Legazpi. Mga idol, alam nyo, hanga talaga ako sa mga nanay natin. Akalain mo yun? Magluluto, mag-aalaga at maghuhugas pa. Napakahirap ng kanilang ginagawa at laging kawawa ang kamay nila. Buti na lang, may mga produkto tulad ng Pride Bar Blue na nakatutulong na nga sa gawaing bahay, nanay-friendly pa. Kasi mga idol, ang Pride Bar Blue hindi masakit sa kamay. At isang laba lang, tanggal man siya agad. Perfectong Pride Bar Blue sa mga mommies na nakikinig na laging naglalaba para naman hindi na sumakit ang kamay nila at para na rin bumilis ang kanilang paglalaba. Kaya nung nalaman ko to, Pride Bar Blue na ang ginagamit ko at ng mommy ko sa paglalaba. Sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal man siya agad, hindi pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulog sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose
Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igwa na kita in 31 minutos lampas an alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulog sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah,
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. 1, 2, 3, let's go! Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, the California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to put it up with words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us. Alright, balik na kunig di sa programa po. Igwa na kita nin 37 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga digdi sa intirong Pilipinas. Sige ta para sa dahan ta naman kayo ini na may mga report digdi sa Satuya. Okay. Wala na. Unang pagpapatupad ng deployment ban sa Kuwait pumalpak ayon kay OFW Party List Representative Marisa Del Mar Magsino. DWGO Live Report. Kabahaging Mar Rodriguez, please come in. Binigyan diin ni OFW Party List Representative Marisa Del Mar Magsino na pumalpak at hindi nagtagumpay ang unang pagpapatupad ng deployment ban sa Kuwait kasunod ng mga insidente ng mga pang-aabuso at pagmamaltrato sa ilang malulupit at mababagsik na Kuwaiti national sa kanilang mga empleyadong Overseas Filipino Workers o OFWs. Bunso dito, iminumungkahi ni Magsino sa pamunuan ng Department of Migrant Workers o DMW na kailangan pa nilang masusing pag-aralan ang mga pinaplano nitong deployment ban.
sa naturang bansa matapos sumablay ang unang implementasyon nito noong 2018. Ipinaliwanag ng mambabatas na layunin ng naunang deployment ban na maprotektahan ang libu-libong OFWs o Pinoy migrant workers sa Kuwait laban sa mga naranasan nilang pagmamaltrato. Subalit pagkatapos anya ng may patupad ang naturang inisyatiba ay hindi pa rin nahinto ang mga pang-aabuso sa mga OFWs doon. Inilatag din ni Magsino dapat pag-aralan ng pamahalaan ang mga lugar sa Kuwait kung saan madalas mangyari anya ang mga pang-aabuso, insidente ng pagkamatay at pagmamaltrato sa mga OFWs, kasabay ng pagbusisi nito sa kanilang mga employers, kasama na rin ang mga foreign recruitment agency sa Kuwait para matiyak na sila ay magiging ligtas. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Mar Rodriguez sa report. DWGO Live Report. Proyekto ng Farm to Market Road sa Puerto Princesa, Palawan na kompleto na ng DPWH. Si kabahaging Nestor Cagitla. DWGO Live Report. Kamin. Nagdulot ng hamon sa mobility ng mga residente motorista, lalo na ng mga magsasaka ang dating hindi sementadong kalsada sa pagdadala ng kanilang mga produkto sa pamilihan. Ang road concreting project ng DPWH Palawan 3rd District Engineering Office mula Sitio Rimparo hanggang Sitio Parena ay nagpadali ng mas magandang pag-access sa agricultural community ng Barangay Kamuning sa lungsod ng Puerto Princesa, Palawan. Sa ulat ni Palawan 3rd District Engineer Amelia Pajardo kay DPWH Mimaropa Regional Director Gerald Pacananceso III, ang proyekto ay isang 0.8415 kilometers na kalsada na 9.10 meters. Ang lapad na kumpleto sa earthworks, sub-base at base course or face course, drainage at slope protection structure at miscellaneous structure. Pinahusay ng proyekto sa kalsada ang produkto sa agrikultura at panglipunang koneksyon ng komunidad sa pamamagitan ng pagtiyak ng napapanahong paghahatid ng sariwa at mataas na kalidad na ani sa merkado na direktang galing sa mga magsasaka. Pinapasimple nito ang pagkuha ng mahalagang crop input na nagpapalakas ng kahusayan sa pagsasaka. Nagbibigay din ito sa mga residente ng ligtas at maasahang mga kalsada na nagpapahusay sa pang-araw-araw na paggalaw. Ang nasabing proyekto ay nakakatulong na mapadali ang paglago ng ekonomiya sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga mamumuhunan ng akses sa mga lugar na dati nang hindi maabot na nagbubukas ng mga bagong pagkakataon sa pag-unlad. Mula sa DPWH Central Office, Manila, ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! Sige, so duro-diretso kita digdi sa programa. Actually, kan mga nakalihis na mga aldaw, kan nakalihis po tabing administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Yung obstruction sa mga tinampo, pinahali talaga yan. Malinig eh. Ganyan, alos nagbaralik na naman. Baralik na lang eh. Ang problema. To dapat ang tinampo, ang sidewalk, dapat na sa tao yan. Bako yan po tabi gigibuhan din doon ng negosyo. Di ba? Dapat bako yan siring kayan. Minsan, nakakamundo pa po tabi na wala kita ng disiplina. Nailing ng pedestrian lane, yaon dyan so. Dahil man nga po tabi so payukan auto.
Pero so, lubot kan auto yaon dyan. Lalo na yung pasensya sa mga jeepney drivers, dakulon po, dakulon po tabing jeepney drivers ang number 1 kaya na violator. Sa kabaga. So, counting disiplina lang, tangani na marhay kita digdi. Kasi, kung madakop ka, may problema ka. Sayang naman yung ipinagbabayad nindo sa mga local ordinance na nasusuhay nindo o pag-abot sa traffic. Tapos, nagurag-urag ka mo, maigpiton sa pulis o PSO. Pero, ilingon nindo na kamupuan igwanin sala. Kamupuan igwanin sala digdi. Sige. So, 45 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Sa iba pa po tabi kita digdi sa aram nindo political season Ngunya na February February po kuha na katapusan kang February. Mapo na po tabi so Marso sa Marso po mapo na po so campaign period para sa mga kandidato, lalo na sa national position. National position. So, mga party lists, tapos po tabi, senador. So, mga senador. Ini po na bagay na ini, midterm election ini, bako man ini presidential. Ngunyan, pag sinabi mong national, kasabay dyan sa party list. Ang party list kasi, pigpipili yan, tabi, by percentage nationwide yan pigpipili. Kanya-kanyang may dakulon bagang mga party list, pero sa paguna nindo yung party list system tadig sa Pilipinas, okay lang ba? Ako kasi para sa kuya may mga party list diyan na may mga party list na negosyo kadaklan po tabi, party list, puro mga kontraktor isipon mo isit ko sandong example digdi. Ini po na ano yan, so one rider baga, parang ginamit mo na, pag sinabi mong one rider, siyempre mga paramotor, grupo ki mga paramotor. Kung ilingon mo, nagagamit digdi so riders. Mga riders. Kaya magasabi ko sa endo sa mga riders, di ka mo magpara, turubod kayo ning kuhan. Ilingon nindo po, sisayan na benepisyaran kayo ni, kamo na ang mag-research kayo ni sa Kongreso kung sisay. Tapos, ano ang negosyo kan pamilya? Construction. Sabihin ko na sa inyo, construction. Di ba? So, arayuon po duman sa kanya, arayuon duman sa yung representative, tapos po tabi yung pangaran kan representasyon po tabi kan mga riders, arayuon. Kadakol-dakol po yan. Pabayaan ta na ko na kung saro kang abogado, because pag abogado ka talagang magagamit mo yan. Magagamit mo yan po tabi, legislative baga ang trabaho. Diba? Pero kung kontraktor, iyo an representante kan party lists, ang pagdaran tabaga, ang party list system, representasyon yan po tabi kan mga marginalized sector na day po tabi nadadangog ang sa indang mga agrangay sa nasyonal, sa gobyerno niya to. Pero, ngunyan, dahil ang ta siyempre eleksyon, siyempre po tabi eleksyon ka, an eleksyon baga kwarta ang kaipuhan. Dahil man na susunod digdi, tabi, isipin mo, may agri-party list. Agri-party list.
Ang agri-party list, ang representative po tabi dyan, si Wilbert Lee, Congressman Wilbert Lee. So may sa diri kan sarong hotel digdi, o yan digding sa proxy. O ito to na. Wilbert Lee is may sa diri po kan proxy hotel. Ang representasyon niya po tabi is agri-party list. Dahil nakdang pakiaram dumanta, legal man naman po tabi sa COMELEC. Pero iapot nindo po, pag sinabi mong agriculture, may pagkaaram daw sa agriculture si Wilbert Lee. Oh. Di ba? Yung representasyon niya, medyo, sabi nga na ipotabi, questionable. Pero, ura kitang magiging dyan because binutuhan niyang kantao, ikinaag nindo, pinag-sent nindo po tabi kung sa chat, ipinag-sent na po tabi nindo, duman na po tabi sa Kongreso. Kaya yaon siya dyan. Kanakol-dakol na mga parties, ang party list system po, magayunon ko ta na ang objective kay ini susog sa batas. Party list. Ngani na matawanan din representasyon sa mga marginalized sector. Aram rin nindo kung ano ang marginalized. Dahil ko na pwedeng pagparorotrohon digdita. Bako man kita mga dangagins. May mga aram kita kadaklan sa tuya digdi nakapag-adal naman. Kaya baga sabi ko sa indo, pag nagpili ka mo din party list sa eleksyon, ilingon nindo si Sayan, alimbawa pipilion nindo kon ano ang representasyon niya. Si Say ini na representative. O ang pagpipili tadigdi, remember po nang pagpipili tadigdi, bako po sa persona. Sa party list system, ang pinagpipili tadigdi, yung pangaran kan party list. Bako po yung representative kan party list. Takon, ining representative kan party list, ini po tabian pagbubutuhan ta, dahil man yan, nagkapira sa dyan malusot. Nagkapira sa dyan po tabian malusot, mostly kan mga yan, pirdian. Pirdian. Di ba? Ini ko ta na ang dapat na tanuson ta digdi. Ini ang dapat ang tanuson digdi kon. Ano ba talaga? Ano ba? Kaya ba po na bago ta po tabi ang sistema kan party list digdi na dito na pagparaturugutan ining kuha na ini dito na pagparaturugutan po tabi ining mga kontraktor na ini kasi mostly ginagamit ninda po tabi yung pagiging kongresista tangan po tabi na maka kuanin mga project dahil naman baga pinagbabawal po na magnegosyo ka yung legal. Kaya lang siyempre pag alimbawa kongresista ka tapos kontraktor ka, aram tamang baga po tabi ang paagi kung papaanoan. Dahil man pwede kitang pag-istoryahan. O tanda, nababasa ta po sa dyaryo, sa Facebook, sa mga sa mga bareta na sa mga legit na mga sources kan bareta nadadagog na nahiling asin nadadagog ta sa TV, sa radyo. So iyan dapat dapat po nasiring kita kaan. Ngunyan po sa totoo lang imbis na magayunon ko ta na yung objective kang party list, ang nangyayari ngunyan po, nararaot sa objective kang party list, linaog na po tabi kan mga negosyante. Sabihon ko sa indo po, tabi, mas maray nang pumili kanin negosyante ay politisyan na purong politisyan kisa po tabi sa sarong negosyante. Ano an argumento duman? Ano ang argumento po kung
mas pipilion tayong politiko kisa po tabi sa negosyante. Number one, ang negosyante po tabi, ano man ang mangyari, business interest po siya. Maski iyan po, dayan pwedeng malamangan, dapat permisindang din siya. Pwedeng isakripisyo po tabi yung tao, kita, tangani po tabi na sinda makalamang. Negosyante ba ya? Utak yang kinegosyante. Pero ang politician po, pag tunay na politician, ikinaag mo dyan, sa ano man na posisyon, ang tunay na politician po, ang interest talaga kan tao, iyan po ang sa indang top priority, nata. Kasi, nata igwaman ki politiko po na, so tunay, so politician talaga, igwaman ki politiko po na nagpapabaya, magpabaya po tabi sa sayang mga constituent, na iyo ang nagbugtak sa iya. Panduwa, ang interest niya po tabi is public service. Because siya po tabi, tunay na politiko, na day po tabi kinegosyo. Kaya mag-ilingon mo, magkakaiba talaga yan, yung mga politiko talaga. Yung mga politiko, ilingon mo, dakulon po yan ng mga project, mga tabang dyan sa mga barangay. Mga tabang sa barangay na makukuha mo. Pero kung mga negosyanteng turn politician, nako, nag-irilingan sa na po tabi dyan pag-eleksyon. Ibaga, nag-irilingan sa na po tabi pag-eleksyon. Nata. Nata po. Kasi, dahil naman sinda after naman sa kung madadagit sa inda sa tao, dahil. O kung naman sinda after dyan eh. Di ba? Tasinda po tabi, business interest permi. Yung baga, iyan po ang dakulao na pagkakaibakaan. Labot ko ngaya sa Indo, basta ngayaan sa kuyang negosyo, magkita. Basta magkita sa kuyang negosyo, buhay ako. Labot ko sa Indo. Pag paano ng eleksyon, kwarta-kwarta man sa nangaya kita, di mapaluwas akong kwarta, bawion ko naman. Ganun ho kasimple yan. Ano baga mga kontraktor, negosyante ini. Manegosyante ining mga kontraktor na ini. So, igwa na lang kita po tabi, medyo malainan sa kuyang tulak ko niya na. Darwin, i-take charge muna daw ini, medyo malainan sa kuyang pagmate. Sige, madali sana ha. Sige, sumaparam na po tabi ako digdi sa programa, dit na minuto lang ini ha. Taon-taon po, magbabalik ako na lang digdi sa DWRL Barita Alas 7 ha.